fáilte de se cheadú chláirdáid na strathe seo Deiseanna Duitse, is me séim na Donald, stúr éideachais na cáisna ar an gcéilchatar, agus is mis bheits chur na gceistna ar híanacht fanúla crochar Prus Africa le Parliament na Hárpa in Éireann. Tá fáilte de nuala. Go bhfuil mhaid go daon, go mhaid an choirú. Ja, agus spracatalis na chlára mar a teas agus se bhí féintear go dtí seo an pobl chuir an nálas faoin na spracana nó faoin na deis na fásaí ar fáil sa bhéidir agus daoine spragu le fios chuir go sciil na teanga chun gur féidir an na deis na sin na hapú. Ba ma héana agus bhóideachí dear go breine mórt le daoine ag opair Bosna an bhfuil a bhéim ar teanga scrífa agus ar chuir iscramdí agus tá sulagam go níir an léargus a thuirt ar na deis na fásaíocht ar fáil dámh sin bhfuil caiidean ar géire cacu. Tá buíocht de genúla as a bheith ar fáil tróna. Ar dús speiste chuir síos a thuirtún ar fásta go dhéon luime gur Prus Africa thu le Parliament na Hárpa. Go dhéanaan tú ó go le mar sin? Ja, níl man roiádanna sin bhna coppla mí agus ag ddíú ar an téchan orpach a bhí muid den head séimse. Ach bhím sig déile leis le iriseoirí an seo in Éireann ma bhí éon ceist acu is thugamm sa thuca se agus bhí me dréchtú pressráte in méle agus go minic an réidir fásta agus agrí an fásta seminar agus toris de iriseoirí ó Éireann na meán éireannacha go dtín bhorséil agus go dtín na seisiúnim lánacha in Strasbourg go féidir le tuairiscí war go déit ag tarlú sin. Sure. Is rud tá samúl ná gohfuil coolra ar fád agad níl aber coolra ar isreachta agad agus bhain tú caileart a maithar dús bhain tú caileart a más a bhéine ga bhíle mar afcóide agus cin chéimar into revision ná cin chéimar bhí agad? Rinne me céim in lígus Germánis. Ó se. Agus chaime blian le linn thuirsa sin sa dhearm ag staidir lí sa dhearmáin. Agus hasan seach mór sin go damarrás agus gonneanú a maistracht in lí sa dhearmáin fásta fríd Germánis. Agus sin solar bhainú bach an fáileach mar apóid. Forma sim a gúnín teangaha ar scáil, is a scáil a hasismú ag fólam Germáise agus Frankise dús a bubal scáil ridóir. Forma amsam a fád agus ví an grom a geirí gan stufne is na teangaha. Ag an ná bachom am céin teanga bhí ag smúniú ar Gaelic an nóscoil nó Germanis nó Frankis fiú. Agus picture ar bhla gur buntaiste bhí an náíire tú ar bhéidir san nóscoil mar bhí caiidean air do go hána hin agus stáir a gur tú geirí go dtíra caiidean níos ar de bhaint maithe a deanga dhéasachta ná deanga dhéasachta. Well sin go dtíra fuair mar chuid scáilíochta scáiltatha gailteachta chuig an munscoil an na farste agus chaim a cuppa bíon fásta ar munscoil le litir mála na go mara agus an sin ar fphobal na gáil dóir an nói agus is scáilta hála na bhéile a bhíon tú a fád agus cígurún tim sin agam ví sim a go fásta chuidir níos áide bhaint mai teanga eile mar a hála se an na dhé sin chuim marrás agus rinne me maistracht sa dlí aimimech agus samástruúchan. Sure. Agus chaid tú tamalt gomáid a gobar an uara? Is tú fao sin? Well, ní mar riomh gobar an, bhaid mar cáileach mar abcóid. Is abcóid nó áireach mé. Agus teise a chumas agam ceachú hall agus beag léad a scór cuairte hall nuar ach ní rud é a rinne riú. Agus go dé sppraag tú leis sin dhéanú agus go dé mar ddíirí le an chailéir sin bhaint má? Well, mar abcóid éireannach is féidir le abcóid a bhfuil cáileach éireannach acu chuiristeach ar an scrúdú hall agus in riidir níl gceist a scrúdú. Is scrúdú díana a gceist ach sinna méid a bheith staidir just bháil agus gan agus scrúdú dhéanú. Ag an ná bhí meid smúniú ar gan an gáilchan cúnaithe aniu nó áireach ach sin mar hála. Se agus
Bhí tú a gobar ar fe sé bliana ó bhfuil is sé ra leis an Parliament sa Bhroisiúil, Is fear sin, bhí me an sa Bhroisiúil. Bhí me an de chuig na sé bliana is sin sin rol a bhí gom ná well sin príomhúm a bhíon ar dlí hangolí sa Parliament ná an legan cuiitnítheach de cóchinntí a chur fáil. Nuair bhín an táhar le sacrthe ag locht policy sin dlí hangolí in na Parliament agus na cóirle fríd an dréocht líne ar líne, fachlarachil fiú, le bheith cinse go se sléin ó hiú dlíide agus ó hiú na teangde. agus gohfuil an méid céanna ára sna leagantha ar fád. Dlí hangolíthe le le chéile, bín cruinniuón de ahanspí a rachtíochta agus trin fríd sin rud a bí tá beidir nach le sáir in éon teanga bhain dénne sé dé lé agus chuidir gompraid go dé a réitis na leagantha eile agus ag jeú lei beart go mé leaganon sna teanga affiúile ar fád atá bhfuil an méid cean céanna ará tú ar fád. Sa sin post dúchla me go leor hála hain ach beidir te go leor ní agus sarí acu céime acu sarí na coolí acu agus beidir a rihiite lá chuirste th léid a fást ach bé bíon deis na mar seo tagan deis na mar seo an cin san Europa agus is cinnte go mé neart deis non san abtarrón. Tá bhíine bhfuil céim sarí acu agus caiidir ar gaalacha so go dé go dtíra a tastal le pás mar sin bhaid má. Well, le chuir seachar fásta mar lí hangolí ná fiú mar aistríthir ag teanga a fásta béim tríúteanga de hí, Bei ardchaidan i deanga eile deanga affiúil eile de chuid na Eorpa ag tastal fásta, agus sin rud is fiú beidir díúar golua le linne staidir nó nuair a den exúniúar a chuir ar fásta mar sin níhain gohfuil go an díúar an réalaigh agus ardchaidan óintach ach bí mór díúar ar an tíúteanga fásta ar a léad. Agus duine bí bhfuil áard skillan na gailge acu céim sa dlí agus teanga eile te neart deis an fiúlathair agus bé le teart. Agus ar háin se dat chaitú héin sé blianana man he brisin mar lí hangálaí sa Parliamente ar háin an obair leat nó an Háte go mórlam. Het se bhí lé leis na dlí hangolíthe eile leis na heisteirí agus fásta bhín sé a chuúm mar an dlí hangolí sa Parliament fásta cáiste de chuid na Parliamente a leanúint na hannachtaí a fád a bhín arsúil na leanúint agus ólas maihíh acuir agus bhí mar chóir ar na text na raftacha ar fád a hagan ón fáiste áirithe sin. Bhí mis sé leanúint an cáiste an talhíochta agus forma gomór lim chuid ólas ar chuirsaí talhíochta rud a bhí san go maiid. So déirn gohfuil se anfléisir bheith lé le dlí hangálaithe ó réimse tír ó na tír ar fád san Eorpa. Déirn gohfuil se sin Har a bheith sppraúil? Tá. Agus an go dear chuchuigú beidir cinelín jifriúil aftarú fásta mar hampla níl nó sin tuigháil a bheogam ná nachró na gréigi mar hampla ró uathe faoi chruinneas castle a beidir na tíra cas bhmuid sa réalaigh agus leis an méil a fásta caiimiid bheith go thomlan cruinn agus nach mé aonrad déhbíat ná ní háilear. Sure. Bhí sé sin beidir níos réú sína dramna. Agus nar hasasta ar a fásta éis sin rá an pastúchlanna rá chuid mhór a fólam agad nó a bhreaú an túscrú tú réid an fást? No, ní dhéar an go brama ré. Bhí chuid mhór le fólam. Bhí dar iad chuid mhór le fólam agus ag an nám is an gréibhí le sa teart a fuair an réalaigh stadas affiúil
Mar sin ní ró ní hé go ró neartlí hangolaithe an rivisin le fólam wathe. Bhí me héanagus na hastíthirí I geirí choris a hocrú muid héin nachróán godí sin. Agus an áin ní roma jobta godíach an rud bhí a dhéanamh go dtí hangolaithe eile a dhéanamh head mar go muúlaán. Kense bhí agus hiú an sin carladáid skill natanga. Rodeis go sin dhéanú agus tú gobar spráisiil. Sin rud a hain gomórlam bhí me aontainn sin beidir an rud a smó a spragma gáilfan na Eorpa na deisina bhí an. Dunne bí a gobar sa Parliament a Harbí bhíon deisina acu cáil na go teanga ach go héirithe dilí hangolaithe agus dunne bí a gobar le cuasí teanga na hastíthirí mar sin agus ní bhhain go na deisina an nach bítir ag súil go methe ag cáil le thuid cin na teanga beidir ag fólam teanga eile nó chuir feoir ar na teanga a tugad. Agus ní bhhain go mín deis an freistal ran na teanga bín ceircuil chórán chomáid a réir mar hiigim bhí me sa bhroisiil tra agus bhí denúir mar cantais dúirte gur se ar bhla ag ceircuil chóra Esperanto. Sin rinne bhí agus sem acu i gcuasí teangan tá tú gobar le daoine ó tíre a fud an gorpa bhfuil an tin ceanna acu a tá geirí chur lenagoid scélan na fásta agus fómíon na hanne chu dúór ónna cheile. Agus sin is táige bín fannar gine beidir pástahainte má mar astrath chugas ná mar dlí hangólaí gan na hinstúdí Eorpa. Bhairntain sin bín rá a héineas go a datnethe a síl sa Bráisiil ná Luxembourg so maidir leis Bráisiil ru tú hen leis sin chéal síle bhí go an sin ná bhreitú bhuid éireann ná go dé mar dúile agus tú a chonín sin. A hain se go mórlam an tús. Na non gan aithne go mar rinne bí Harbí ach bín daoine nuair teart chun na Bráisiile an táma fád, bhís tá sé aontainn a forras aithne chu a rinne eile tá síl sosiálta ionta ar fádon. Agus te se forest marachtalon is tír atá natá in an nibriún rudí go maiid te se forest galweit go héit is sa haar héim a fásta is forest torisir fud na Eorpa dhéanú an Bráisiil amach fásta. hat sin an síl an sin gomórlam, agus níl se bhád bháile head is féidir se bháile go minic agus hannig me se bháile beidir uair sa bhí ach ní bhhainn tú go bhád bháile headbí. hat sin an síl gomórlam. Ní rom me geirí eáil fiú nuair a bhí an támán agus dé in hallú go min as sa Bráisiil ag chun sé igen. Agus sin go communig san an chomáid agus go deisní an bula daoine ar bhla sin. Tá. Tá se rint blianta is rom hén sa Bráisiil, so ní bh nelson go détarsúil faoi láthair ach tá neart deisian an agus bailí le aithne bar a riine. Agus ag go buinte seo inis tá neart éannach an rud nach beidir raibh den dé go hunn a si den dé go hunn. Kense ben is smó an snamata roin. So go dtíra seo se féintear an agla seo le denna go dearmad go mé mar bhfuil fáile go mar bhfuil deis go féint ar an agla bhán fi lethir be se ar lehanana Facebook réalchailtar agus be se ar YouTube chamáid agus cheapan tú go mé spéisi card a chuid san níos an seo déanam den isna clubbal sa bosca híos agus má tá ceiste bí go do nula na bí drogaláta sin a scríú sa bosca chomáid agus tá daoine neart ceist na thugann a néana na chláire seo agus déanam díart gcónaí
iad a ragart. So modula héanaan sin go dtíra bhag tú in éidir a bheits a Brussel, bhag tú ré go dtí bank canis na Harpa, so go cin so in Frankfurt. Ní hé go mi he a Brussel nas fás na Roma vi mé er fad a chanig de níos a bhí an samúl hí an bank hí mótas an do lídor éannach agus chomáile sin lí hangóíocht ar thug chuí fasta hansin hí me chur cóirle module ceistení ar lí na héan a ha go níos an fórneal an bank. So lí bankéireachta smós dóthe ach chanig ahanfinál ceiste níos lí module conirhí na hanson ná Yes, so very yeah, was a gober trí van a Verlan no na Garmanish na Kintanga. Ig gober trí verle vi me Holland sin. Verleháin. So ig drecht tú dlíe in de bank maar njellig mar an daine beidir ach se dainelacht ig an bank canis orpach a chu drachtíocht a héin achú. Agus mar sin bhín riile haine gist agus cinsi agus a léid sin. Agus fi lethir ní ansí se mar an ngélik a chu maihan seo nu a bheith deú leis an múlú bé áthú cos an historiile bé áthú na riile haine agus text na eile bé áthú legan ha gailge tú sinna chu ar fáil fasta. Wa sin go mé daine go mé astrathirí a gobar sa bhang chéin aber in Frankfurt ná mé daine sin money is a Russia ná dé a war. It's in Frankfurt, yeah. Tá astrathirí an don na teanghar fád eile agus is go go mé astrathirí don réalaigh castal go maiid. Go maiid le dlí hangóí. Dlí hangóí bhhain, níl an annach pasta bhhain ach bé pasta tení. Bé pasta an da astrathirí mar sin go maiid. sin ghénta ar deisnach chat an cin sa réidir gan is sampla maiid tú héin a rinne é go leor deis na hapú ribh seo na chainte bhí an na ggóí ná romár deisnar fáil a bhí ó chuúra géile ceú ach léiríonn tú héin agus ní fiú sin hadbí agus ví sa pas na bhfuil man is mór an buntastéh albalta bheith déile leis na meán réilge le gorid den cheadú a riú hanig irisisií UTG cehar agus ó radio na Gaeltacht amach go Strasbourg le tuairisciú ar amachtaí na seachtain sin. Ach ní bhain sin ach tá háartar 400 míle duine i gobars na institúdí ar fad. Agus ní eisí hodí agus a teangarí agus bhí hangolaithe bhain a dí ach tá achanfinál tá skillande de achanfinál dí. Daine bhfuil coilechttaí nó skillande acu a gcusaí commerceide ach námaiche aber daine le skillande technoliaachta technoliacht an ólas ach an dóibh se le pasta bhaint machsan siúdí caihí an dara teanga a bheogat. Agus gotí gur bhain muid an sada amach an réilge raibh sa seart níú aithniú an réilig mar an daratanga agus ní bhaintaiste bhíonn sin dá muid na héan an áid bhí mar san nóíocht le daoine ó Eorpa fad a bhí bhfuil teanga ón cheadláí ar sáil agus ar nóid ní sin Virginia bhfuil teanga íosachta go dtí muid an nánscáil. Ach sin fa a fiú a riine nachhfuil sim acu beidir ben an nástríthirí tá neart de sin eile an chomáid. Agus na gailge Kinse agus na Boston na astruchain rud dhéanaan daoine mar té na lein se go minic ná se has an scrúdú
scanrú sin dá epso dhéanú Tá process epso sin European Personnel Selection Office sin an den té a geirí passport muinte má Tá sin rágúchlanna a go leor daoine so a dhéanaan daoine ná caiint seall conú trí blianana conú seálda agus an sin le linn dá bhain sin a bheith sa Russia a Luxembourg chun sin le a go skill na teanga. An sin bí daoine anna dearga minic tá géir go bhaithe gom tá caiid an airda gom tá bearla maithe gom a tá mai geirí go mór chuirla tá mthóníngéirin tá mai geirí chuirla maid Frankise tá mai geirí chuirla maid Gearmáise. Cén cí a cóirla bhar go tain as ru é go bhfuil tá bearla Gaelic agus Gearmáis lífa agus Frankise agus Spáis go hála go chumáid. Cin a cóirla bar sin na chur a héin mar gine il teanga ar an tééis sin tá strahailt leis teanga íosachta. Well, an rud is fear síle mar rinne sé bhí an ná seála chathú nar bhí go fáile a sáil cha me saoú sa rank agus saoú sa Gearmáin agus bhain me antarfa ar fád dar idir as na sréimhsí sin bheith cant le mu na Frankia mu na Gearmáinse agus bheith an sáte sa teanga. In na dhé sin has me fólam Spáin ar bhí mar an óscail agus cha me tríhí hall ag genú cuasa Spáise roní me an áit sire a bheith in marachtáil hall agus bhí sé sír ach bhain me antarfa ar fád sílim go gahatú bheith hall agus le ceachta chéile bheith géisteach leis agus an bhealach sin tá an teanga go nádar ar thugat. Is go céhéad dáach a hanús na leorí agus bún gramadí agus a duna sin ní rud bí cos le seall a chathú sa tí hain. Is táige go méid daine an agus na beidir na méid deise acu chun th lear ach mar deir tú sin cinneal táhachtta agus beidir riachtainna má is féidir fiúhain. Well, sin gohfuil an idir go heidir mu a geirí bheith gobar mar astúthir, mar ní an teanga bhhaine teach ach canál cuasí cultúra agus abalta tagartí a hiagháil geúchain agus lé sin a úsáir go minic agus an teanga néidirthe a úsáir fásta agus muidir cant. Ní ómínta sinna gcónaí as na leotaí. Ach san lenta nu tá neart de sinna eile an fásta tá is féidir bheith ar fe televíisi géisi an radio agus mar sin agus is féidir fásta teagháil éana le duine sa tíir sin agus gan an málar tú dhéanú. Sin jaasú bí duine gcónig gar lóir le duine bhfuil béla acu mar hangad dúis. Bres ésta an sin asolalas a thuirt maidir le an deanga hen. sin jazz buúna sin am bhíú málar tú mar sin me cinnte go darlinn se go fáil in san Eilec Centre in san Leorlan a bhil lia. Cinnte go bhí an uirlíne beidir go bhíú. Agus déanam daoine sin. Agus tá meetups san chomáid éitina éagsúla ach ní bhí na gcónaí mar an daoine bhfuil an teanga acu ruúgus ag na cuiníe sin. Ach daoine bhí géirí an teanga ólam. Ach tá si go forrastar na tú bhín teangáil dhéanú le daoine sa rank daoine sa Spáin. Ínta sprag ar fád fiúsahar agad bélar nó. Ar náid. Agus rud le mar luimiid ag an na chláir eile sa trá seo. Tá scéman a si rinne gealta an seáníarn scéman tearnachta agus tá deisiú daoine deimí chathh sa Russia ná Luxembourg ítar €2,000 sa bhíle agus deisiúnta a bheith an sin níomhhain bhfuil a dathí ar fast an trítheagáí ná ar fast an aisteóra a deisiúnta bheith an chomáid go tíre a bheith fólam teanga íosachta go dám chéanna. So sin deisiúnta agus choimiid
sulgan go mé gon Lordla dunne ó an na Gaeltachta Maidir leis na hensear nachtaí sin rivier na strathe. Agus well códa bíile chur a héin an dunne ág aber ná dunne beidir napológ tá cebniú fásta má ag an de institúí néantais. Cin cí an códa a chutha an dunne sin? Well, wel súla chuine amach an nói chuine na deisinaí maidir leis na tréimhse sin a rathú hall agus bheith fólmas ag fólm agus beidir arcar mar dheis olbhú dá scrúdú episode. Ag glóir na daine a hall ar fád bheith siad pac a flíd an chóir sin den scrúdú uair raibhar tríúir beidir agus top a chudmóra ólam ón na daine sin maidir a chustaí orpacha agus bheith geíon teanga ólam fásta. Cin teanga sin mar sin céan se féile. Tá sé táach go maistá bheith fólam faoin intas mar mat a geirí pás buin bhaint má caiit an tála sin agad. Caihí. Ní ar an asisiú hena bhhaine í an scrúdú episode ach tá si bhfuil brandseir cin mórta a chuinteirteí ach bíon scrúdún faoi star na Eorpa faoi na conirthaí agus an héid sin agus an sin bíon an bíon rasúmíocht an verbal an numerical reasoning agus bíon churann na ceart chumann sa bhirseil cuasaí ar fáil fásta do rinne a gobrán chun chuidirló olbhú donna scrúdaithe sin. Agus fiú bheith gur chumach in na deisina sin fásta. Cinse so ma hepan ar rinne in sa scrúdú ná sa fráis a bhín cinál na cummórta sé bhín areachta le gapsal. Ní hanna sin sa ra nachhui si pasta tá badi an tíirna. A Harbí bhhaint ceiste rinne bí is minic a mínar rinne na scrúdaithe sin dhéanú raibhar tríúir. Agus an talúhan is fearr dar am hen ná pástahaid má I gan an na hinstúí. An tíirnachtaíanú ar dús mas féidir. Godíra. Agus an sinna dhé mas féidir beidir chunir trí beanhaid má agus an sinna bheith galbhú le linn de tréimh se sinna bheith fólam teanga dhéasachta agus bheith fólam faoin Eorp agus genú alúchan de chomórtas so mahan seo. So ma hepan art héadhar na bíú lághis. Ná teascom dunne bhhainis mechanis an neri agus bhí lághis na mar gur hepar scrúdú an trola dáid Canada scrúdú an trola bhí institút agus bhí lághis na Carter agus dúirte am chonéas agus du sin nó lena ré agus bhain dírí leis in léana pástahaint má. Seán teachtar leidir na rire ná bú lághis náirt ná éí as na hiachtaí. Godíra nó níorcheart a rinne ligin bhchorastáid. No, is smó danne san Eorpa na rire se rinne na scrúdaithe sin rinúanta. En you'll rud be cost a bit on. It's come a bit few mata the Nigeria were ben an nasty hor. It's few more must fidre shall who bidger mar huntor bin kuntori the goni the bin quotation the huntori le berle agus the huntori le gaelic. Ach nu been to hall second to kjeta the being the gestion on alú for in the scrúdi mór an sin. Yeah, well, teachta drá dhearú an chláir seo ach dúir me deabhar ceisiart bhí me caiintin faoin tíal dútar go síalbre agus sa Bhroisiil. Tá arás bud a clíanis agus bhile gur ceisiart cin difar idir a bheith in Frankfurt na sa Bhroisiil agus a bheith mála clia. Well, this but sé ten tau dear gan bheith abalta bheith mothúíonn seo an mhaile clia agus go fáil ag go Donna Institute.
yeah, an duffer tá sé granna. Ach tan síl go forest is na ceir ha mór an mórin Russell agus an Frankfurt sé einta forest galéis go héit go gaste tan caiidean ínta ard maidir le tíhíocht agus agus ar nói mar te gon fá an seomáile ché se wad ní stíre anod ní stíre an seomáile lia. Yeah, ken agus the chorus tasha gla me wadi fair in Frankfurt agus agus in Frankfurt mar hopla niro car go nil gaile car a bogad a Harbi niro car agus te an daile airní hannig an ná agus an ge de rinne na car el Níl siida in é couple mí in éisisin mar níorseach sin. Ní ga ach rochar a bogad agus rochar leis an choras tastal ítachatá an agus le beidir agus is féidir car eile kis sin an go ham nar vín gedi is féidirháile anu. Agus rujar na beidir nó an té beidir a cebniu ar fast ar clíbethe gan an studí in Sharpie sa Russia nó Luxembourg. Dé an gan áras wall hen den min gan sa troéis na bontastí dar datse ó de hahéin a bhain de bheith op Robert sa Russia. Well, rud a hakin gomórlam sanna an éagsúlacht. Se an trí fásta a gom inis na institutí agus bhí se de le chuide fúl. Bhí se inta samúl canal bheith i gobar na ré institute agus na defriochtaí a hort fuideara agus bhí teagán is fear mo go beidir na bontastí baint leis an Parliament go fer leis an mank after hun rot cean inis nu am ará in Parliament Tá bontastí defriúle ag baint na institute defriúle fásta ach tá deisna an a hanne agus Maidin a daine bhfuil specialtoracht acu cos le aisrithirí. Ní go bogu ó fast go past. Daine atá déile le cuasaí teanga ag le fánachta sin mata sé sásta blianttí fáda déal a fáda chaún sin. Daine bíonarthú bogu ó fast mas ní féidir níos móna níl na sin féidir cúbíanna chaú sa fast céanna. Agus cíonn se go mín daine boguhart go mín deisinaí an go mín voluntis an tí a badagus go féidir an sin bogu agus féidir tríal a bhaint as past go thomlan defriú. Sure. Yeah, tá banta mór banta agus gan áras tá na coníile go mai ó hiú tuairistá. Coníile go mai agus duine bhí a bhfuil Berla acu hús fénig acu agus teanga eile bheith antóir áú mar ostí. Ja, want mar dúir man níos slóhinn sin léidir mai tú héidir na deisna intatar fáil a bhíníhil caiidean mai hacu ó hiú na gaiiriché agus álas mai hanga dhéasa go mai. So gur bí mai go a rí sinúlas a bhfuilin dan cheatú Claire Shastra Deiseanna Duitse. Agus tamid take go dtí dearúchláir na seachna seo. In chead chláir eile bheits agin beisirsúil de mát se hagann agus sean héad ón chóirde a bheits faoi agalah. Bhí sé gceist gon Lord le bheithhíní bhethe a rééis go luach go maiid príomhhaisteir híanúachtas ach ní bheithhíon ní bhééis se linn go luach, bééis se linn maihanse a sulgam. Naidir ag dearmad go mínálas ar na main hóisiúilta go réalta baidir leis treisio mar sin chunigí súil ar Facebook, Twitter agus Instagram bhéalchoptar ach gur maigad éis sin nuala agus bhuiam sa éman ó dóna gríncheúir eile sláin tamil.